Ахъая тир ада. Гьа, имани, и чкана хъанва. И чкана хъанвай туш, заз 10 фер лагьайди, куьнени лагьайди я, эвелни ада работа. Гьадалай вини патал алайди вуж я. Садав 10 сотых, садав 10 сотых законный, 54-й год. Хорошо, гъавурда кьуна. Дальше ван? Дальше ва ана кьве кас, им пуд кас, ида кьулухъ алай патал. Ана алаз ва мад кьвед-пуд кас алай гьабур добне ва абуру сад мурад ханва мад, мад бики мад. Гьанана хана кӀанда, и чкана хана кӀанда, гьанана чкада вахкида. Кьван документ. 2,05. 2,05 лугьуз. Хкана кӀанда чна 2,10. 2,10 лугьуз хкана кӀанда. Алцумда 2,10-ни хьана кӀанда, гьадалай гзафни хьана кӀанда. Акваз им хьиз кьунвайди. Салам алейкум, гьуьрметлу районвилер. Къенин юкъуз чун еке коллектив галаз администрациядин, архитектурадин, чилерин, Кьасумхуьруьн сельское поселениедин, школадин ва маса структурадин чи ЦӀийи Югрин школадин территорияда ава. Гьелбетда, себеб авачиз са касни, са структурани чкайрал проверкадиз физвай туш, ахтармишиз физвай туш, себеб ихьтинди я. Чна ЦӀийи Югрин школа квез чизва, куьгьне школа я, фад эцигнавайди я, 665 аял ава, агакьзавач, пуд смена авайвал лагьайтӀа, четинзава, ахпа школани вучни куьгьнеди я, къенепатарай къецелайни ихьтин амазва. Чаз правительстводиз чун обращаться хьайи вахтунда, чаз анал гъилевай йисуз проектар авуна, и къвезвай йисара инал учебный корпус ва маса ихьтин благоустройство кӀвалахар и школада куьмекдалди правительстводи ийиз кӀанзава. ГьакӀ хьайила къенин поручение чи ихьтинди я, чаз и территория чил бес жезвач, гьелбетда, детсад эцигдайла цӀийиз, маса ихьтин учебный корпус эцигдайла, пристройка эцигдайла школада, ахпа вичин нормативар ава. Гьадаз килигна чаз ина чил бес жезвач. Чил фактически за квез авайвал, гьуьрметлу юлдашар, документра чи 2 гектардив агакьна аватӀани, исятда наличие гектарни 77 сотых авайди. Къуншийри кьунва. Накьни къе кьунвай туш, кьунвайди 20, 30, 40 йисар я, алатай девирда кьунвайди, гьелбет, дуьз туш, школа чикай, рекьикай, газдин линиядикай, къубудикай ва маса ихьтин герек тир халкьдин абурукай чил кьун дуьз туш. Идалай кьулухъ чи районда кьиле Нариман Шамсудинович ава, чи структурайри, правоохранительный органри алатай йисара и цӀинин йисуз еке тир зурба кӀвалах тухузва. Заз чиз и кӀвалах дуьздин я. Вучиз лагьайтӀа и кӀвалах ийизвай чна халкьдиз, аялриз, къвезмай несилдиз. ГьакӀ хьайила и социальный объектар эцигун патални ихьтин чилерин месэлайни ихьтин чаз кьит хьанва. ГьакӀ хьайила и кӀвалах авуна кӀанда. Инал чна исятда гана чи структурадиз указание ганва, алатай сеферда арзаяр аваз халкьдин, правоохранительный органриз обращенияр аваз чи структурайри, и къвалалай чна 9 метрдин хъфена хьиз а пата чухсагъул, инсанар гъавурда кьуна, чилер ахъайна. Амазма гьа пата и школадиз напротив, пата са пуд, кьуд, вад кас ахъай тунва. Ахпа и патани чи правоохранительный органар атана материал авайди гьазурна, амунва гьабур амазма кьиле фенвач, гьабурни чна исятда хкажна хьиз кьиле тухуда. Гьанани кьунва чилер, гзаф кьунва, накьни къе кьунвай туш, инсанризни хъел къвезва. Зун гъавурда кьазва, гьелбетда, кьвед-пуд кӀвалин сельский хьайи вахтунда гьадахъ ихьтин са кьве гъвечӀи ихьтин гараж кӀанда, са ихьтин кладовое помещение кӀанда, масабур кӀанда, са хас сер, ихьтин чӀак цадай чкани кӀанда. Гьелбетда, дар я, зун гъавурда кьазва, но гьа амани авач. Ну, инсанар чеб гъавурда кьун кӀанда. Школа чикай, эгер вичин нормативрик, гьа кӀвалерихъ, секционный кӀвалерихъ галай 3 сотых авун, 5 авун, гьа вичин норматив авайди, гьабурни чна документар къаргъарна чпи чкайрал хкида. Зи ихьтин тӀалаб ава, гьуьрметлу къуншияр и школадин, гьуьрметлу чи инсанар. И школадин территория хъхьана кӀанда. Чаз кӀанзава 2 гектарлайни 20, 30 сотыхдив агакьна и территорияда цӀийи учебный корпус эцигун патал чил. ГьакӀ хьайила тӀалабда, и чи структурайри къе инал координатор сниматьна вичин къайдадиз гъана, ахпа амуна хьи чна и чилин документ ийида. Чаз мешать авун кӀандач куьне, гьуьрметлу юлдашар. Вучиз лагьайтӀа чна, чи тӀалабунар я глава республикадин, глава райондин, вучиз лагьайтӀа чилин хьана кӀанзава, нормативар хьана кӀанзава, и объект эцигна кӀанзава учебный корпус. Ахпа и патахъай куьне куьмек гана кӀанда. Эгер и кӀвалахар куьне тийиз хьи, чун мажбур жеда правоохранительный орган подключать, прокуратура, полиция райондин. Инал чун къе участковыйни галаз татуш, вучиз лагьайтӀа чна инсанрихъ гъана хьи, чна чи кӀвалах гана. Эгер герек атана хьи, чна участковыйни гъана хьиз амидайди. Дуьз туш, гзаф чка кьунва. И алатай девирда чи квез чизва и школа гьикьван еке ам тиртӀа, почти гьисабна хьи чна, санал дегад лушемиш, куь девир туш. 1000 гектарлай виниз и чил кьунвайди къуншийри халкьди. Зурба ихтилатар виниз. Аквазва инал мини-футбольный поле ЦӀийи хуьре эцигнавайди, ана Каролин дегишарна, еке расходар авуна. Исятда къе-пака хъсан чна ма аялар мида. ГьакӀ има ана футбольный поле ала, гьам чна благоустроить там, туькӀуьрда, вичи къайдадиз гъида, гьана аялар чи заниматься жедайвал. ГьакӀ има и кӀвалахар чи районда вири хуьрера давамарзавайди. ГьакӀ има чаз куьмек це. Инал бегьердал Лашимович яргъалди йисара школада кӀвалахзавай директор я, руководитель я, хъсан инсан я. Гьам постоянно икӀ обращаться жезва, ихьтин патахъай, атӀа патахъай, ихьтин чилер патахъай. ГьакӀ има гьадазни мешать мир, куьмек це, ам целый, ани руководитель я. И кӀвалах чна кьилиз акъудда, документ къе границаяр установитьна чна ийида, ахпа има куь куьмекдалди мида. Бегьердал Лашимович, квез за ихьтин месэла лугьузва, эгер мешатьдай кас хьана хьайитӀа, куь завхоз, ина куь по хозяйственной части заместитель яна, гьам инал алазва, гьада вичин кӀвалах ийида, в дальнейшем ихьтин мешатьдай кас хьана хьайитӀа гуда, чна полиция органриз квез куьмек гуда. Квез са вахтундани ам жемир, Бегьердал Лашимович. Куьмек районда авазва, постоянно чна куь школадиз адаз амизвайди. ГьакӀ има и кӀвалах кьиле тухун. Квез ихьтин лугьудай гаф авани? Чахъ и чутанвай месэла патахъай. Гьелбетда, чухсагъул, Лазимович, куьн атанва, килигайла чаз уже зурба куьмек я, куь фикирда аваз и школани аваз санал кӀвалахзавайди. Заз чухсагъул, Нариман Шамсудинович, вучиз лагьайтӀа иниз и проект яна цӀийи школа эцигуниз, им зурба кӀвалах я. Чи школадиз аялриз тарсар тухудай классный помещенияр бес жезвач. Дополнительный кӀвалахар тухудай возможность чаз авач. Гьам кружковая работа, гьам дополнительный образованиедиз исятда хтанвай гьахьтин внеклассный часар, гьабур тухудай возможность авач. Пуд куьне дуьз къейдна, пуд смена авай чаз. Исятда муьжуьдалди чаз аялар заниматься жезвайди, эхир мичӀи хьайила хъфиз, родителар къвез хъфиз, гьа са чара авунвайди. Аллагьди хуьй куьне авунвай фикир кьилиз акъатрай, чун чи коллективдин патай квез чухсагъул, куьне ихьтин кӀвалах тухуз лагьана, куьн Аллагьди хуьрай, Аллагь. Чан сагърай, чухсагъул. Ахпа и чилер патахъай лагьайла, им действительно фад кьунвай чилер я, вот, 90-е годы гьавайди да, и михьиз какахьнавай ара тир, гьарда вичиз кӀанзавай кӀвалахар авунвайди. Гьа кӀвалах са шумуд сефер чун обращаться хьайиди советдизни, милициядизни, гьабур куь кьилин чун тайди, са шумуд сефер куьн атана лугьунвайди я, даже юридический отдел атана, даже гьабуруз лагьана ихьтин ихтилатар хьайиди я, ну, ахъайдалай хьайиди фикирар. Ина са кьвед-пуд-кьуд касди ахъайна, амайбур ахъайнавач. Зи тӀалабун, чна совместно, завай кьил, заз четин жезва, чна совместно и кӀвалах авуна, чи школадиз сергьятар ахъайнайтӀа, гзаф хъсан тир. Школадикай чил вучиз кьазвайди? Гьам кьван дуьз туш, гьам Аллагь рази жедай кӀвалахар туш. Я школадикай, я сурарикай чилер кьадай инсанар хьана кӀандач. Чухсагъул квез атайдай, Аллагьди сагъвал гуй, квехъ генани агалкьунар хьуй. Чан сагърай. Исятда учебный корпус хьана хьайитӀа, гьадахъ пищеблок, кабинетар, учебный, маса ихьтин лабораторный кабинетар, мумкин я, гьадахъ ихьтин, допустим, футбольный поле алани, гьам Алкьвадрал, ама школада гьихьтин, ам гуьрчег футбольный поле хьана, Элитхуьруьн школада гьихьтин хьана, гьамани жеда гьа проектдик. Мумкин цӀийи спортзални хьанвай, куь спортзални кхьейди, гьа проектдик хьун мумкин, чна гьабур предусмотреть, ихьтин беговой дорожка хьана, тротуар хьана, благоустроить хъсан жеда. Дуьз яни, месела, гьанал ихьтин эцигунарда, инсанри анал ямаяр атӀузва, анал стройматериал хьана гадарнава. Дуьз туш хьи, бес школа территорияда машин атана, бес амидан. А территория, мисал патахъай, чна и территория агалнавай тир, ахпа идна чаз пожарный водоём эцигна чаз агалмир лугьуз. ГьакӀ ина гьамиша постоянно кас кӀвал машин сразу экъечӀиз квез гьакӀ четинвилер ава. И вирилай хъсан кӀвалах, границаяр чирна, яна забор, гьам чаз регьят тир. Маса инсанди кӀвачи хъан ишка михьиз жеда, мал-къарадикай михьиз жеда. Гьа кӀвалах хьана чун лап рази жеда чи коллективни чунни. Дуьз я. Ахпа мад заз и патахъай лугьуз кӀанзава. Исятда, гьуьрметлу районвияр, санитарное состояние чи райондин лап кьацӀанва. Лап кьацӀанва лагьай тӀун, на виликай къуз, гьа паталай къуз, чун территориядиз фена, поселенийра, анал Даркушрал фена, анал Макьарал фена, анал Кьасумхуьрел фена, Агъа СтӀалрал фена. Яда инсанри кьацӀурун, инсанри пакет гадрун, чар гадрун, къиямат я авайди. Чун школадални атана кьве йикъан вилик. Вот чухсагъул, а стадионни михьна, куь туштӀал михьна, анал поле михьна, территория михьна. Ну, за тӀалабзава чи халкьдивай, аялривай, чи гьуьрметлу инсанривай кьацӀурмир. Бес директор школы вичи техперсонал галаз гьатта туш гьар са инсан гуьгъуьниз физ. Райондани кьацӀанва. Гьуьрметлу глав поселенияр, гьуьрметлу чи райондин эгьлияр, къубуяр кьацӀанва, рекьер кьацӀанва. маса тамар кьацӀанва, школа территориядиз гадарзава къвез, къугъурарна футбольный поле амава. Ахпа глав поселенийрал акатдай туш, Виталий Грамдинов акатдай туш, за, Нариман Штинович акатдай туш, икьван ийиз. Анал чухсагъул Ахмед Адиловича, и гьафтеда, алатай гьафтеда и санитарный состояние ахтармишна райондиз физ, чанаба ихьтин чи рекьерин абур, поселенийриз, хуьрериз физ, ихьтин материал ава чаз. На вучиз гадарзавайди? Гьукумат тӀалабди кӀвалах кьиле тухун. Авун, гьар юкъуз михьивал кӀвале гьикӀ ийизва кьван инсанри, михьивал ийиз. КӀваляй акъудиз къецел гадармир. Наоборот, къецелай авай гъенелай мусор хкана хьиз ви пакет тура, атайла машин гадра. ГьакӀ ма, Виталий Грамдинович, за тӀалабди кӀвалах ви контрольдик кьуна хьиз, килиг, заз кӀанзавай кьве ихтилат на авуна. И санитарный состояние патахъай чи райондин. Чухсагъул, инал куьне хкажнавай вопросар вири дуьз вопросар я. Действительно, гьам Нариман Шамсудинович контрольдал авайди я, ежедневный. Гьар са территория, школа, садик хьайитӀани, маса рекьи, къубури, къерехар хьайитӀани, гьавани хьана кӀанда вичин къайда, порядок. Гьар са чкадиз авайди иеси. Школадиз директор, муькуь садикдиз вичин заведующий. Чи иеси авачир территория чил авай туш. Жуван территорияда къене михьивал хуьнлай гъейри, гьада прилегающий территория авай, то есть гьадан патав гвай вилик галай чка. Гьанани михьивал хвена кӀанда. Чакай хъел къвемир, инлай гила къенлай кьулухъ чна гатӀумда икӀа, фида гьар са школа, ихьтин социальный объектар, къубури, къерехар, гьабур чна лугьуда, коммерческий магазинар, базаяр. Гьавани михьивал хьун патахъай лугьуда чна. Ахпа кьвед лагьай сефер чна фена сниматна хьиз абур къалур телевизорда, чакай инжиклу жемир. Вучиз лагьайтӀа гьам гьар са иесиди, ада объектди, туькведи, школади, садикди гьам чи. Гьар юкъуз гьада авун кӀанда обходар, килигун кӀанда, михьивиликай хвена кӀанда. ГьакӀ хьайила рейдар чна гатӀумда, постоянно гьа рейдар ийида, выявлятьда, кьацӀай чкаяр къалурда, гьакӀ хьайила тӀалабда вири руководителригай, вири коммерческий структурайригай михьивал хуьн, урнаяр эцигун, благоустроить авун галай чкаяр. Гьам закондалдини обязан я, гьам маса религиядални обязан я михьивал хуьн, гьакӀ хьайила тӀалабда михьивал хуьн. Инал школайрин патахъай лагьайтӀа, исятда гзаф программаяр ава чаз, чна участвоватьзава, гьана участвоватьдайла аваз вичин требованияр, исходно-разрешительная документация кӀватӀна кӀанзава. Яни гьа площадь соответствоватьна кӀанзава вичи эцигзавай идарадиз. Ни инал къе чун атанвайди я ЦӀийи хуьруьн школа территория, инал куьне лагьайвал, Асибдинович, проблема аваз действительно. Вичи пространственный документ къалурнавай чил инал чкадал аламач. Гьабур кьунва, вирида кьунва. Гьам гила инсан я, гьахьтин ам жезва, нефс жезва, кьаз кӀанзава. Ну, гъавурда кьун кӀанда, ибур школаяр я, ибур садикар я, ибур гунагь авай кӀвалах чил кьун. Наоборот, даже жувакай ахъайна хьиз ам ихьтин кӀвалах ийидайла, куьмек гана кӀанда. ТӀалабда виридавай ахъаюн, меслятдалди, суд-дуванра тун, гьам чи вахтни рекьизва, чпин вахтни рекьизва, гьам дакӀанвилерни жезва, гьакӀ хьайила зи тӀалабун я, гьам чи райондин главади Нариман Шамсудиновичан тӀалабун я, жуван сеткаяр чкайрал хутахна хьиз ахъаюн чил чкадал хкидайвал, школа эцигун гьам са йисан кӀвалах туш, ам 100 йисаралди чи аялриз ийизвай условияр чна са вирида санал куьмек гана, зегьмет чӀугуна чна ийин гьа кӀвалах. Чухсагъул, дуьз я, за квез, гьуьрметлу районияр, лугьун, исятда чи глава республики Сергей Алимовича гзаф фикир гузва чи райондиз. Исятда чаз ихьтин Аллагьди ганвайди чи программада иштиракна чаз ихьтин школаяр, детсадар квез акуз эцигзава. Шумуд школа, шумуд объектди последний кьвед-пуд йисан хьиз уже давам хъижезва, эциг хъийизва, исятда Герейханов второе отделениеда. Алкьвадрин школа куьтягьна, инал учебный корпус, НуьцӀуьгъа, Куркент, второй школа, цӀийи школа жеда, на сборно-щитовой школа авайди. ГьакӀ има чаз ихьтин еке тир куьмек ава чаз республикада. Чир хьана кӀанда. Мад за икӀ лугьун, гьуьрметлу юлдашар, чна эцигна скверар, паркар, детский площадкаяр. КьацӀанва, михьивал хуьзвач, аялриз назначенный гьанал алай, качелиярни гьанал алай, абур, къвезвай абурни, авахьзавай абурни, и гьанал алай площадкадал эцигнавай абур. ЧӀехибуруз амнавай туш, физва гьанал, кьахъзава взрослыяр. За са глав сельпоселениярни зухъ къвезва, шумудри туькӀуьрнавайди гьабур. Гьа Артасталда, Кьасумхуьрел, инал ЦӀийи хуьре, Новомакьара, Эминхуьре, гьана, са шумуд чи хуьре эцигна чна. Хуьзвай туш. Физва анал неда семечка, хъвада яд, жеда пакет, хъвада пиво, ацукьиз взрослыяр, элкъведа гьана гурарай вахтунда абур ийида, чпин качелийра ацукьда, хана кукӀвар. Бес куьне фикирни кӀанда, им тахъ куь аял ацукьра гьанал, 3 йис хьанвай, 4 йис хьанвай аял ацукьра, гьада къугъвагъа ам я. Семечкаяр, маса гьукуматри семечкаяр недай ихтияр гузвай туш. Европейский гьукуматда, цивилизованный гьукуматда семечка гуз недай ихтияр авай туш, штраф ийизвайди. Гьиниз фейитӀани семечкадиз хъуьруьшар авайди. Гьиниз фейитӀани. Урна ала инал, инал ама, инал аллея. Инал урна ала, инал скамейка ала, гьа тӀуьн гьа чилел жеда ана. Не кӀватӀа, атӀаниз гадра, эгер гьамни цӀанмаз хьи, кутахна жуван кӀвале ам я, пакетда тун хьиз атайла машин гадра. Чна организоватьна кьван подворный вывоз мусора организоватьна чна, вуназ хьайитӀа чна маса мел. Вучиз кьацӀурзавайди? Вучиз кукӀварзавайди гьанал эцигнавайбур? Абур гьукуматди эцигнавайди. Гьукумат пулунихъ эцигнавай объектар. Вучиз куьне фена анал кьацӀурзава, четинвал ийизва? Михьивал ая ман, анал инсан алайди кьунва, лагьайла хъел къвезвайди я. Амма дуьз жедач къайда. Гьакимай кӀвалахда икӀ месэлайризни фикир гана кӀанда. Ибур вири хьана кӀанзавай кӀвалахар я. Анал кьве йисни туш Кьасумхуьре анал са шумудра кукӀварна далгатна мича, ада болтарни кваз, гайкарни кваз акъудна гадарна. Низ зиян гузва? Мад гьанал аялар тушни чи, веледар тушни бицӀи физвайбур. Гьакимай килигда, гьуьрметлу юлдашар, кӀвалахриз фикир гана, кӀвале аял экъечӀдайдини, гьам гъвечӀиз хьиз, взрослыйиз хьиз, гьам родителриз хьиз лагьана кӀанда, чан хва, чан велед, и кӀвалах ийимир. Анал фена къугъвана жуваз хъсан. Гьихьтин площадкаяр ала, анал Кьулан СтӀалрин парк ава. 2-3 гектар территория ава. Кьасумхуьрелай, маса къунши хуьрерай къвезва гьаниз ял ягъиз. Гьар кьве къалай Муслим Саравудинович абур алахънавайди туькӀуьриз. А ша, ял ягъа, хуьруьгуьн я, патандин къведайди я. Ну кукӀвармир. Ада квез зиян гузвач кьван эцигнавай ада. Ада квез, наоборот, машгъуларзава. Ну, велосипеддай вахтунда ихьтин ана агъуз, ам, тротуар хьанва. КьацӀурзавайди, четин ийизвайди, хуьзвайди туш. Гьакимай тӀалабда и кӀвалахар авун. За чиз инал Виталий Грантович, Бегьер Лашимович, квез чухсагъул, атана чна амукьай, чухсагъул чи Агьмед Адилович, телевидениедин галаз атанва. Сара, за чиз и кӀвалахар чна инал гьа кьиле тухвайтӀа, райондани жеда хъсан кӀвалахар, кьиле фида, и виликни фида. Сара агалкьунар хьуй.